Hui, aloha kākou e nā hoa aloha i kipa mai ma ka ʻenehana i kēia pule e nānā ai i um, ka puke ʻelua o Kamuela me nā aliʻi ʻekahi. Uh, eia ke mahalo nei iā Kehau, Lono, nani Kehau me Maka Kehau, he maka hou ma kekahi ʻano. Nāna nō e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā. A nui ko mākou mahalo i ko ʻoukou komo ʻana mai a nānā pū ʻana mai i kā mākou i hoʻomākaukau ai i kēia lā. Um, me ka manaʻo, uh, i mea e hoʻomaka polo, pono ai kākou na Kehau e uh, wehe pule. Kehau wai. Nui nā ʻO ia Kehau. nō. Kehau, nani Kehau, maka Kehau. No laila, Kehau Peʻa, mahalo. Yeah, hiki, hiki. ʻO ia nō, mahalo. E ke Akua mana loa ma nā lani kiʻekiʻe e hōʻano ʻia kou inoa. Mahalo iā ʻoe i ka hui pū ʻana i kēia hālāwai nei. A mahalo pū iā Maka Kehau i kona hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina. Um, e ʻoluʻolu e noho mai me mākou me ka ʻUhane Hemolele i hiki ke um, ke mālamalama mai i ka naʻau o mākou ma o ka um, ma o kāu ʻeuanelio ʻoiaʻiʻo. Mahalo i kēia wā kūkā, kūkā ai i mea e hoʻomaopopo ai kou aloha nui ma luna o mākou. Ma o kēia haʻawina e hōʻike ʻia ana kou aloha. Um, mahalo iā ʻoe nā mea a pau, a ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻAe, no laila, na Maka Kehau nō e hoʻokele mai i ka haʻawina. Mahalo. Yeah. You know, uh, ke makuka e, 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 na. No laila, ʻo kēia, ʻae, e, uh, e like me ka mea i ʻōlelo mua ʻia, uh, aloha kākou. E like me ka mea i ʻōlelo mua ʻia, ʻo kēia nā, nā puke, nā paukū, nā mokuna o kēia pule, a uh, Kamuela ʻelua, mokuna 11 me ka 12, a laila, uh, nā aliʻi ʻekahi, ka puke mua o nā aliʻi, mokuna ʻekolu, ʻeono i ka ʻeiwa a me ka 11. Uh, e, uh, no laila, ma kēia uh, mau mokuna mua e heluhelu ai kākou uh, ma Kamuela ʻelua mokuna 11 me ka 12, he, he hōʻuluʻulu pōkole i kēia moʻolelo no Dāvida a me Bateseba. ʻO Dāvida, ʻo ia hoʻi ke aliʻi ʻeā, o, o, um, o ʻIseraʻela. A nāna nō e mālama iā lākou i ke kaua, he aha lā. A no laila, i kekahi lā, uh, i ke kaua ana ka poʻe o Ierusalema, a ʻaʻole naʻe ʻo ke aliʻi ʻo Dāvida hele aku i ke kaua me kona poʻe. A i koʻu manaʻo ma koʻu lohe mua ʻana, ʻo ia kona kuleana, ʻo ka pololei hele aku ʻo ia, eia naʻe, koho ʻo ia e hele ʻole. Um, a ma, ma muli o ia koho, aia ʻo ia ma ka hale, ʻike aku ʻo ia iā Bateseba ma kekahi hale aku, a, a nui kona ʻiʻini i loko ona, nui kona, uh, he aha lā, lili, he aha lā i loko ona no kēia wahine ʻo Bateseba, no kona uʻi. Um, a no laila, pili aku lāua, eia naʻe ua male mua Ua male mua ʻo Bateseba i kekahi, ʻo uh, Uria i koʻu manaʻo. A no laila, he, he hewa kēlā koho a Dāvida ka lawe ʻana iā Bateseba he wahine nāna. Um, a ʻo ia, ʻo ia ka moʻolelo. A laila, ma kekahi mokuna aku, ma ka mokuna 12, kipa mai ʻo Natana iā Dāvida a nuku aku iā ia. Um, ʻo, Davi, ʻo Natana i koʻu manaʻo, ʻo ia ke kāula. a nuku aku iā ia a e ola ka, ka moʻolelo, ka nui o ka moʻolelo uh, no Dāvida a me Bateseba. Uh, Akā, ʻo, ʻo kēia nīnau mua pili i kēlā, kēlā mea liʻiliʻi ma kēia holo, ma ka holo ʻana o ia moʻolelo, uh, nui nā koho a Dāvida, ʻeā, i koho ai. Kekahi mau mea, ua, he, he koho liʻiliʻi paha, he koho nui paha. Eia naʻe, uh, he aha nā koho hewa āna i koho ai, nā hana hewa āna i koho ai, um, i, i lilo ai ʻo ia i ka hana hewa. Oh my, ʻaʻole mākaukau loa wau ma ka ʻōlelo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia pōʻaiapili. Maikaʻi, maikaʻi. ʻAe, a ʻāpono. Akā, he, he mau koho liʻiliʻi ʻeā i, i koho hewa, koho hewa, koho hewa, a laila hana hewa. No laila, he aha ia mau koho hewa, a pehea paha e koho pololei ai ʻo ia, koho ʻo ia e hana i ka hana kūpono? He manaʻo koʻu, akā make wau e nīele aku i nā hoakapanela ma mua o koʻu hoʻopuka ʻana. He manaʻo ko ʻoukou? Well, ʻo kekahi mea, ua ʻōlelo ʻoe, ʻo ka pololei, aia ʻoe ma ke kaua, yeah? E. Ma laila paha ka mua. Inā aia ma ka, kahi kūpono, well, ʻaʻole ʻo ia ma kēia pōʻaiapili me Bateseba. No laila, Ma laila paha ka hoʻomaka o ka pilikia. He mau manaʻo koʻu no ka mea he kanaka koho hewa au. ʻAe. A no laila ʻike wau i, i ka ke kumu o koʻu koho hewa ʻana ma hope mai e. Akā ʻoi ke ʻano o ke kanaka. A, akā e like ka mea i ʻōlelo ʻia, Aia nō ʻo ia i loko o ke kaua, ʻaʻole ʻo ia he he koa wale nō, ʻo ia ke ka ke poʻo nui. ʻAe, ʻo ia ka haku o kēia kēia lāhui o ʻIseraʻela. No laila, inā ʻike ʻoe i ke ʻano o ke alakaʻi, i ka piʻi ʻana i kēlā kūlana, ʻaʻole ia he mea maʻalahi. Nui ke nui ke kaumaha, a pehea e ʻōlelo aku ai? Nui ka ka ʻauamo ʻana e i kēia mau kuleana, no ka mea, he kuleana nui kona e hoʻopakele, e hoʻomalu, e kiaʻi nō hoʻi i nā poʻe o ʻIseraʻela. No laila, he he kuleana nui kona. A inā ʻike ʻia ma ko kākou hale pule, ka ʻekalesia, kuhi hewa kākou e nā poʻe mikioneli, hele a lawelawe i ʻelua makahiki, maikaʻi ka hana a hoʻi hou mai, a laila hāʻule, kekahi manawa hāʻule, haʻalele i ka hale, hale pule, ʻaʻole kākou ʻike i ke kumu nui, akā, No ke aha lā? Yeah. No ke aha lākou i koho ai e haʻalele? ʻAʻole paha lākou i, i koho ai e haʻalele, akā koho hewa e. A no ke aha lā? A ʻaʻole kākou ʻike i ka moʻolelo uh, holoʻokoʻa no Kāwika. Hōʻike wale ʻia ka ʻaoʻao maikaʻi ona, e? Oh, i kona wā ʻōpio, ua Paio ʻo ia iā Kolia a lanakila, a lilo ʻo ia i aliʻi. Ua maikaʻi ʻo ia i ka lohe ʻana i ka leo o kona makua kāne, a ua lohe ʻo ia i ka leo o ka Haku, nā mea maikaʻi a pau loa e, i helu papa ʻia. Pēia pū nā ʻōpio i loko o ka ʻekalesia. A laila, ke oʻo mai, auē, no ke aha ʻo ia i hāʻule ai? No ka mea, ʻaʻole ʻoe i ʻike i kona ola holoʻokoʻa. ʻAe, ʻaʻole ka palapala hemolele ka ke ola holoʻokoʻa o kekahi kanaka. Pēia pū me Iesū. ʻAʻole kākou ʻike i nā mea liʻiliʻi a o kēlā me kēia lā. ʻAe, ʻaʻole wau ʻike inā ua palapala ʻo ia kāna ola pilikino, akā, E he ʻoiaʻiʻo, he mau kanaka kākou, a ʻaʻole kākou i ʻike i ke kumu o ko haʻi a koho hewa ʻana. A no laila, e like me kāu ʻōlelo, hua mai ka manaʻo paha e e a moi, e moi pono me, a ʻaʻole moi pono, e moi pū me kēia wahine, a i loko o ka ʻaloʻohia paha, ʻalaʻohia o ka ke kaua ʻana, a Koho hewa paha ʻo ia, ʻaʻole wau ʻike i, i kāna i manaʻo ai. Akā, he, he, he moʻolelo, he moʻolelo ko kanaka a pau. no ka hana hewa a hana pono. Kākoʻo, kākoʻo. Mahalo nui i nā manaʻo i ka Um, iaʻu, ʻo kēia. no, no kēia moʻolelo, ʻo kēia uh, paukū ma ka puke a Molemona, ʻo ia ka manaʻo mua i, i loaʻa iaʻu uh, e heluhelu paha wau. Uh, mai, mai ka puke ʻelua o Nepai, mokuna 26, paukū 22. He, he ʻāpana pōkole wale nō naʻe ia o kēlā paukū. Akā, ʻōlelo ʻia, uh, e alakaʻi, e alakaʻi ana ʻo ia, ʻo ia hoʻi ʻo Satana, iā lākou ma ka ʻāʻī me kahi kaula olonā. A hiki iā ia ke nakinaki iā lākou a paʻa me kona mau kaula ikaika no ka wā pau ʻole. ʻEā, ʻo kēlā mau mea liʻiliʻi, ʻo kēlā mau koho liʻiliʻi, a no kēia moʻolelo, ka hele ʻole i ke kaua, ka, a, ma kēia moʻolelo, ʻaʻole ʻo ia puka, ʻaʻole ʻo ia haʻalele i ka pela moe a ahiahi, no laila, ka hele ʻole i ke kaua, ka moe wale ʻana, ka noho wale ʻana ma kona pela moe, you know, a ka, ka nānā ʻana ka, iā Bateseba ma kona wā e ʻauʻau ana, i, i, hiki e huli, oh, kala mai, akā ʻaʻole ʻo ia i huli, haʻalele, kēlā mau mea, a he mau koho liʻiliʻi, he mau kaula olonā wale nō, liʻiliʻi wale nō, akā ma ka hele ʻana, ma ka holo ʻana o ka manawa, lilo ia he kaula ikaika a paʻa kākou, ʻeā? A i hiki ke paʻa kākou i kēlā mau kaula olonā, kēlā mau koho hewa liʻiliʻi. A ʻo ka ʻēkoʻa o kēlā naʻe kēia moʻolelo i, i kau mai ka, ma koʻu manaʻo ʻo Iosepa a me ka wahine a Potipara. ʻEā, i heluhelu mua ʻia i kēia makahiki, a hele mai kēlā wahine a Potipara, a hoʻāʻo e, a koi, hoʻāʻo e kauoha iā Iosepa e moe pū me ia, akā, ʻo ka hana mua a Iosepa, he hōʻole, he hōʻole koke loa kekahi, ʻaʻole loa, a ʻaʻole wau i ʻike, a i nā ʻōlelo, ʻaʻole wau hoʻomaopopo i nā ʻōlelo ʻia kēia ma ka, ma ka puke hemolele, akā ma kēlā kiʻi ʻoniʻoni a um, Coat of Many Colors, ʻeā, kēlā kākuni hoʻi, hōʻole koke ʻo ia, a laila, holo ʻo ia, holo haʻalele, ʻeā, kiʻi ʻia kona lole e, e ka wahine a Potipara, akā holo ʻo ia me ka wikiwiki a me ka ikaika loa, nahae ʻia kēlā lole, kīhaehae ʻia mai kona kino aku. A, a iaʻu, ʻo ia paha ke koho maikaʻi ʻo Dāvida i kēia manawa, a ʻo kākou pū kekahi, ʻeā? Ke kupu mai kekahi mea, ʻo, e koho paha me kēia, ʻo, e koho hewa ma ʻaneʻi, he mea liʻiliʻi wale nō kēia. A hiki ke hana e like hoʻi me Iosepa, hōʻole koke a e haʻalele i kēlā pōʻaiapili e like me ka nui a me ka ikaika a me ka wikiwiki i hiki, ʻeā? A ma o ia haʻalele ʻana i kēlā pōʻaiapili paʻakikī ia pōʻaiapili hana ʻino, he aha lā, hiki ke hōʻalo i kēia koho hewa ʻana, a hiki ke koho i ka hana kūpono. Eia naʻe, ʻaʻole ʻo Dāvida hana me kēia, a, a no laila ke kumu ʻelua, um, ma kēia moʻolelo, haʻi mai ʻo Natana i, ʻo Natana ke kāula, hōʻike mai ke Akua iā Natana i kēia hana hewa a Dāvida, no laila, hui ʻo Natana lāua ʻo Dāvida, a haʻi mai ʻo Natana i moʻolelo iā Dāvida i, i kūlike me ka hana a Dāvida, ʻo ia, ma loko nō o ka ʻokoʻa o nā hāmeʻe. A pane koke ʻo Dāvida, Hoʻopaʻi i kēlā kanaka! Hoʻopaʻi i kēlā mea ʻaihue! Ua ʻaihue kēlā kanaka i, i kā haʻi mau mea, a hoʻopaʻi koke iā ia, a e uku nō kēlā kanaka i, i no kāna hana hewa. A laila pane mai ʻo Dāvida, ʻO ʻoe nō, ʻo ʻoe nō ka mea hana ʻino, ʻo ʻoe nō ka mea hewa. A no laila, ma ia ʻaoʻao o ka moʻolelo, pehea um, kākou e ʻike ai uh, i, i kēia i ko Dāvida manaʻo nona iho, a pehea e kōkua ʻia ai kākou e ke Akua, um, e ʻike ai kākou i ka ʻoiaʻiʻo o kā, o kā kākou mau hana. I mea e pani ai i kekahi o kēia mau nīnau, I think, pehea, pehea ke Akua e kōkua mai ana iā mākou, I mean, loaʻa paha nā poʻe a puni kākou e ʻano mm. hōʻike mana mai, mākua paha, kāne wahine paha, ʻohana paha, helu mai ana, you know, ka, ke ʻano o ka hoʻoponopono. ʻO ka. Paʻakikī naʻe o ia pōʻaiapili inā ʻae kākou i ka hoʻoponopono ʻia, a inā lawa ko kākou uh, haʻahaʻa o ka naʻau i hiki ke ʻae mai i ka hoʻoponopono ʻia. A ma laila paha pū e kōkua mai ai ke Akua. I loko nō paha o ka hāpai ʻia e kekahi no ko kākou uh, hoʻoponopono ʻana, uh, ua hiki I mean, pono paha e lawe i kēlā i ke Akua a noi mai i hiki iā kākou ke e ʻike. Inā ʻaʻole nō kākou ʻike leʻa i kēia manawa, na, i hiki ke Akua ke kōkua mai iā kākou ma ka hōʻike ʻana mai he aha ia mea ʻo ka hewa, a i ʻole, hoʻohaʻahaʻa mai i hiki ke ʻae i ka hoʻoponopono ʻia. A laila noi i ke mihi, i ka mihi. E nā kēhau, e nā kēhau ʻelua. Nui nā, nā nīnau hou aku. Hiki. ʻO ia koʻu manaʻo naʻe, ma, uh, mahalo no ia mau manaʻo. Kākoʻo piha, a, a ma kēia pōʻaiapili, ʻike koke nō ʻo Dāvida ua hewa ʻo ia. Uh, no laila, ʻae koke ʻo ia i ka, uh, i, i kāna hewa. A, a mihi koke ʻo ia i ka Hoʻopunipuni ʻo ia ka mea. ʻAʻole ʻo ia i mihi, a e hoʻomau i ka hoʻopunipuni, eh? Mm. ʻO ia, a ma hope mai, a uh, ʻelemakule aku ʻo Dāvida, hala ʻo ia a kupu mai ʻo Solomona, ʻo ia kāna keiki, a, a lilo ʻo Solomona ʻo ia ke aliʻi o, o kēlā poʻe. A ma kēia mokuna, a, Nā Aliʻi ʻEkahi, mokuna ʻekolu, paukū ʻelima me ka ʻeiwa, he moʻolelo ma ko Solomona a, lilo mua ʻana he aliʻi ʻo ia na ke kana, na, na ka poʻe o ʻIseraʻela. No laila, e heluhelu paha kākou i kēia mau paukū ʻelua. A, e, e ʻAnakē Kēhau, hiki paha iā ʻoe ke uh, heluhelu mai. ʻAe, you know. Nā haʻawina a ka ʻUhane. A ma Gibeona i ʻike ʻia aku ai ʻo Iēhova e Solomona ma ka moeʻuhane i ka pō, a ʻōlelo maila ke Akua, E noi mai ʻoe i kaʻu mea e hāʻawi aku ai iā ʻoe. No laila, e hāʻawi mai ʻoe i naʻauao i kāu kauā nei e hoʻomalu i kou poʻe kānaka, i hiki iaʻu ke hoʻokaʻawale mai ma waena o ka pono a me ka hewa. No ka mea, ʻo wai lā ka mea e hiki iā ia ke hoʻoponopono i kou lāhui kanaka he nui loa me nēia? Oh, mahalo. No laila, ʻo kēlā paukū mua, ʻo ia, ʻo ia, ʻo ke Akua, ʻeā, ʻo ia ke Akua e walaʻau ana, a laila, ʻo ka paukū ʻeiwa, a ʻo ia ka pane a Solomona. A, no laila, ʻo ia kāna i nīnau aku ai, i noi aku ai i ke Akua, ka naʻauao i hiki iā ia ke hoʻokaʻawale. A, no ke aha he, he noi, a, hoʻohiki maila ke Akua iā Solomona, hiki iā ia ke noi i kekahi mea. ʻAʻole nānā ʻia ke kālā he nui wale, ka ʻāina he nui wale, ke, he aha lā, ʻeā, loaʻa iā Solomona kēlā noi iā ia. A, akā noi ʻo ia i, i ka naʻauao. No ke aha paha he, he mea akamai kēlā noi a Solomona? A inā ʻo ʻoe kēia, he aha, he aha kāu e noi ai? Yeah, he nīnau maikaʻi kēlā. Hmm. Inā makapō, ʻaʻole hiki ke hele pololei, eh? ʻO ka naʻau kahi e kuhikuhi ai, e hōʻike aku ai kahi e hele aku ai, eh? A inā he ao, maikaʻi, inā he pō, ʻaʻole maikaʻi, naʻaupō. No laila, he naʻau, ua ao kona naʻau i ke koho ʻana, i ka noi ʻana i ke Akua i kēia pōmaikaʻi nui. ʻAe, ʻo ia paha ke kumu i kapa ʻia ai ʻo ia ʻo Solomona ka naʻauao. Mm. Noʻu iho, manaʻo wau, I mean, ma, ma kēia ʻano pōʻaiapili, uh, ʻike ʻo Solomona no hea mai kona mana, uh, no hea mai uh, ka ʻike. I hiki, i, ua lawa kona haʻahaʻa e kaukaʻi ai i ke Akua. A pēlā pū kākou, i, ke ʻike kākou i ko kākou ʻole, a i hiki ke alo piha i ke Akua, nāna nō e hoʻoikaika mai, nāna nō e hoʻonui mai, a laila, ua like paha ko kākou, a kā kākou noi ʻana kekahi i hiki ke hoʻoholo kūpono. A ua mākaukau ʻo ia, e? Ua ʻike ʻo ke Akua, ua mākaukau kēia. Kona wā ʻōpio, ʻaʻole? ʻAe, i koʻu manaʻo, ʻo ia. ʻAno like me kona makuakāne a me kona mau poʻe kūpuna, e, i loko o ka moe. A ʻōʻili mai ʻo ke Akua i kanaka, e, kēia lālani o ʻIseraʻela e, e hōʻike pono iā ia iho. ʻAʻole wau ʻike inā ʻo Solomona ua ʻike ʻo ia i ke i ka hewa nui a kona makuakāne, a ʻaʻole paha ua malū, hana malū ʻia, ʻaʻole wau ʻike. Um, ʻaʻole wau ʻike, akā, he mea maikaʻi no ka mea ʻo Solomona e hāʻule ana. No laila, he, he wā kūpono a he wā kūpono ʻole, he pōmaikaʻi a he pōʻino nō hoʻi ko ke kanaka. ʻO ka mea e, e hoʻoponopono ai kēia mau mea, ʻo ia hoʻi ka naʻau haʻahaʻa. a me ka noi ʻana i ke Akua e, e mihi pono ma mua o ke Akua. ʻO ia wale nō ka, ka lāʻau e lāʻau ai. No ka mea, inā ʻaʻole hoʻoponopono i kēia pilikia, hoʻomau ʻia i loko o ka ʻohana. Hoʻomau ʻia. Mahalo e ka ana ʻana mai. A ua kapa wau uh, i ka inoa o kēia māhele o, o kēia he haʻawina o ka ʻuhane ʻoiai ʻo kēia he haʻawina he makana ʻeā. Mm. Haʻawina o ka ʻuhane. No ka mea, ʻo kēia naʻauao i loaʻa iā Solomona, he, he makana nō ia. Ua noi ʻo ia i makana, i, i haʻawina, i hāʻawi ʻia kēia ʻuhane, uh, kēia naʻauao iā ia, ma o ka ʻuhane. A ua loaʻa nō iā ia. A pēlā pū kākou, pākahi a pau, ʻeā, he, he mau kalena, he mau ʻike ko kākou pākahi a pau, a he mau haʻawina mai iā ke Akua. A he haʻawina o ka ʻuhane e kalena ai, e mākaukau ai kākou pākahi a pau ma, ma kēlā hana kēia hana. A ma o ia mau haʻawina lā, ma o ia mau kalena lā e, e hiki ai iā kākou ke kōkua iā haʻi. Yeah. E, no laila, he aha paha kekahi mau, uh, kekahi mau haʻawina i loaʻa iā ʻoe, a i ʻole, he aha kekahi mau haʻawina e ʻimi ai kākou, a uh, pehea paha e ʻimi ʻia ai ia mau haʻawina, ia mau uh, makana mai iā ke Akua. Ua piholo anei ʻoukou i ke kai hohonu a i ʻole i ke kai papaʻu? Inā hoʻomaka ʻaneʻane e piholo, he aha kāu e hana aku ai? ʻEā, uhai a holo, ʻaʻole e holo mālie, e ʻau mālie, ʻaʻole hakakā me ka nalu. ʻEā, e hele me ke kahe ʻana o ka inā he poʻi, poʻi nō hoʻi ka nalu, kaʻu i, i aʻo ʻia, ka mea i aʻo ʻia iaʻu, ʻo ia hoʻi e, e ʻau aku i ke kai hohonu a mālie ke kai a hoʻi mai. Inā pilikia ke kai, he kai poʻi nalu, ʻaʻole o hānupanupa ke kai, e, e hele aku, e holo aku i kahi mālie a hoʻi mai ke hoʻēmi ʻia kēlā ikaika o ke kai. No laila, i kuʻu manaʻo, he naʻauao ko laila e, e hoʻi mai i ka wā kūpono, i ka wā mālie, ka wā e maha nei kou naʻau, kou noʻonoʻo ʻana, kou luna i ke hala, a laila e, e koho. ʻAʻole e koho i ka wā ukiuki, a i ʻole i ka wā aloahi, ʻaʻole. E hoʻoholo i nā mea kūpono i ka wā maikaʻi mālie kou naʻau. ʻAe, kākoʻo wau. Mahalo. A noʻonoʻo pū wau i kēlā paukū Paipala ma Galatia ʻelima, mokuna ʻelima, a helu papa ʻia nā ʻano waiwai e like me ke aloha, ka ʻaʻole wau, ʻaʻole wau hoʻomaopopo o nā mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Eia naʻe, kēlā mau mea pili i ke aloha, inā nō hoʻopā ʻia ka naʻau a pēlā aku, e he mea e e hōʻike ai pili i ke Akua kekahi, a ʻo ka mālie e like me kā Lono i um hāpai ai, ʻo ia nō ka hopena, ʻeā, ke ke um ke hahai pono i ke Akua ma kona ʻaoʻao, he ʻaoʻao maikaʻi. Ma ka ʻaoʻao aʻe, ʻo ia nō ka ʻēkoʻa. No laila, um, ʻae, ʻo ke aloha a me nā mea he Ei, ʻoiai. ʻae, nā mea e maikaʻi ana. Kēhau, ʻaʻole ʻoe ʻike i kēlā mele a ko makuahine i hīmeni ai, ʻO ka hua na ka ʻuhane ʻo ia ke aloha, ka ʻoliʻoli, ke kuʻikahi, ke ahonui, ka lokomaikaʻi, ka maikaʻi, ka manaʻoʻiʻo, ke akahai, ka paʻakikō. ʻAe, helu papa ʻia kēlā mau ʻO ia, mai kēlā paukū mai, uh, paukū paipala. Oh. He mele. Kamaʻāina ko ʻAʻole paʻa, ʻaʻole i paʻa iaʻu. Mahalo. Mahalo nui. ʻO ia, mahalo, mahalo iā kākou, mahalo iā kākou ka pane ʻana mai. A uh, i, i manaʻo pōkole hou aku i mea e pane ai uh, i kēia nīnau hope loa, he aha kāu e hana ai, he aha kāu e hana nei, a e loaʻa ai kēia mau haʻawina iā ʻoe, a ʻo ke noi wale nō, ʻeā, ka hana, a ʻo ke noi wale nō, e like hoʻi me kēia, no, ʻo, ʻo ke noi wale nō kā Solomona i hana ai, ʻeā, noi no ka naʻauao ua loaʻa nō hoʻi iā ia. A ʻaʻole paha e, e like loa ko kākou, uh, pōʻaiapili e like hoʻi me Solomona. Akā, ʻo ke noi wale like, like ka haʻina. ʻO ke noi wale nō ka pule a me ke noi e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi mai me kēia, me kēia haʻawina, me kēia kālena, me kēia aha lā, a, a ma o ka holo ʻana o ka manawa, ma o ka hoʻomaʻamaʻa a me ka, a me ka ʻimi i kēlā hana, a i kēlā haʻawina ma, ma ka, ke au o ka manawa e loaʻa nō ia pōmaikaʻi iā ʻoe. No laila, ʻo ke noi, he, he, ʻo, ke, ʻo ka pule he mea ikaika ia. ʻO ia, a laila i kekahi a uh, kiʻiaka, ka hope ona kiʻiaka, mahalo. Um, he paukū a uh, he, he hopuna ʻōlelo pōkole wale nō i kēia a, a he mau nīnau ma ke ʻano he pānina ʻaʻole paha he mea e pane ai kākou ma ʻaneʻi, akā he mea paha e, e noʻonoʻo ai a, a palapala ai ma, ma ka, ma kāu puke hoʻomanaʻo he aha lā. Akā, ʻo Saula, ʻo, ʻo Dāvida a me Solomona, ʻo ia nā aliʻi mua o ʻIseraʻela, a he mau aliʻi haʻahaʻa a naʻauao nō lākou ma, ma ko lākou wā ʻōpio, akā, a, a, a ua aloha nui i ke Akua, a ua aloha nui ʻia e ke Akua, ʻeā? A, akā, ma ka holo ʻana aku o ka manawa, ua ʻike ʻia, ua hāpai lākou i kā lākou mau manaʻo iho nō ma luna o nā kauoha o, o ka Haku. Ua hoʻokiʻekiʻe ʻia ko lākou mau manaʻo iho nō ma, ma luna o, o nā manaʻo a me nā kauoha o ke Akua. Ua ʻike ʻia ma muli o kēlā mau hana, ua lilo loa nā pōmaikaʻi a pau i loaʻa iā lākou. No Saula, ua, ua lilo ke, ke aupuni iā Dāvida, ʻaʻole ʻo Dāvida kāna keiki, ʻeā. A no Dāvida kekahi, ua hana hewa, no Solomona kekahi, ua, ma, ma kona wā i ʻelemakule aku ai, ua ʻano hoʻopoina, ua hoʻohuli ʻia kona manaʻo mai ke Akua aku, a ua, um, a ua lilo loa ke aupuni o, o Ierusalema holoʻokoʻa i ka poʻe no waho. A ua pau loa nā pōmaikaʻi i loaʻa mai ma muli o ka hoʻokiʻekiʻe ʻana iā lākou, ʻo lākou aia i luna o ke Akua. A no laila, he, he mau manaʻo e noʻonoʻo ai kākou a i ʻole e palapala ai ma hope ma, ma ka puke, a i ʻole ma ka noʻonoʻo, ma ke kelepona paha. He mea e, e noʻonoʻo wale nō. Akā, pehea mākou e hoʻomanaʻo mau ai i ke Akua a me kāna, o, kāna mau, kala mai, kāna mau kauoha i kēlā a me kēia lā i ʻole mākou e huikau i nā laina o ka mea kūʻē. A, a, a ʻo ka nīnau ʻelua, he aha nā pōmaikaʻi i loaʻa iā ʻoe uh, no ka hoʻomanaʻo kala mai, no ka hoʻomanaʻo mau ʻana i ke Akua. Oh, pilikia loa kēlā mea hope. Hoʻoponopono naʻe wau ma hope. Uh, uh, ʻo ia nā nīnau ʻelua. Pehea e hoʻomanaʻo mau ai i ke Akua a he aha hoʻi nā pōmaikaʻi i loaʻa ma o kēlā hana hoʻomanaʻo? Um, no ka mea, he ʻike leʻa koʻu, he aloha nō ko ke Akua iā kākou. Uh, a i kēlā me kēia lā, ʻo kāna makemake, ʻo kāna ʻiʻini wale nō ke kōkua ʻana mai iā kākou ma, ma ke ola, ma ka hana, ma, ma ka home, ma nā wahi a pau, a ma nā hana a pau. He aloha kona no kākou, a, a he kōkua wale nō hoʻi kāna ʻiʻini no kākou. A, ʻo ia wale nō kaʻu ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e Makakehau ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina a no ʻoukou e ka um, nā hoa i, i noho pū me mākou uh, ka hāpai ʻana i ka manaʻo a no ʻoukou e nā hoa e hoʻolohe mai ana ma o ka ʻenehana uh, pōmaikaʻi kākou i nā moʻolelo i palapala ʻia ma nā palapala hemolele uh, ma kēia pōʻaiapili o kēia lā, ʻike ʻia ka hoʻomaka o kēia mau kānaka ma ka wā ʻōpio, kaukaʻi a paulele i ke Akua, a ma hope mai, uh, pilikia paha. A ʻo ka nani, no kākou, ua hiki ke aʻo mai nā ʻaoʻao ʻelua. No ma nā koho maikaʻi a lākou a no nā koho kūpono ʻole paha, no ka mea, he mau kānaka kākou a pau, a ʻo ʻO kākou nō i loko o kēia mau moʻolelo kekahi, pehea ana kākou e e hoʻoponopono ai, pehea ana kākou e noi ai, pehea ana kākou e e lilo ai he haumāna kūpono na ke Akua e hahai pono aku iā ia. A no laila, no, ma kēia mau lā e hiki mai ana i kēia pule e E ʻimi kākou i ke noi aku i ke Akua, nāna nō e hāʻawi mai ma muli o kona aloha nui e like me kā Makakehau i hāpai mai nei. A e ʻimi kākou i nā haʻawina a ka ʻUhane e pōmaikaʻi ai nā kānaka a pau, oki loa ko kākou ola, a ma muli o kona lokomaikaʻi aloha nui. A me ia manaʻo, aloha nui iā kākou, e pani ana kākou a na Lono, e ʻoluʻolu nāu nō e pani hoʻokuʻu iā kākou i kēia manawa me ka pule. Mahalo. E hoʻomalu kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua. Eia nō hoʻi mākou kāu mau poʻe keiki ma mua pono ou. A ua aʻo nui nō hoʻi mākou i nā haʻawina i loko o kēia mau moʻolelo a Kāwika lāua ʻo Kolomona. A e ʻoluʻolu e ke Akua, e hoʻopiha mai i ko mākou mau naʻau me ka naʻauao, me ka mālamalama, a me ka naʻau mihi a naʻau pēpē, e like me ka mea i palapala ʻia i loko o ka Puke a Molomona, e lilo i haumāna maoli a ke Akua, e hahai pono i kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. E huikala mai ʻoe iā mākou e ke Akua no kā mākou mau hewa a me nā nui hemahema i loko o mākou. Ma muli o kēia mau hemahema a me kēia mau poʻe nāwaliwali, e hoʻoikaika ʻia nō hoʻi mākou i loko o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, no ka mea, ʻo ia ka mea ʻo Iēhova ko mākou kōkua, ka mea nāna e lanakila ma luna o kēia mau kaua kūloko, kaua pili ʻuhane a pau loa. A ʻo nā poʻe kāula, nā poʻe aliʻi a mākou i heluhelu ai i kēia lā, ʻo ia nā kūpuna a Iesū ma ka ʻaoʻao o ke kino. A ua hoʻoponopono ʻia kēia mau mea a pau i loko o kona koko, i mōhai ʻia, i molia ʻia, i hoʻokahe ʻia no mākou. No laila, E hoʻohana nō hoʻi mākou i kēia wai o ka lāʻau e lapaʻau ai i ko mākou mau ʻuhane, ko mākou lunaʻikehala, wahi noʻonoʻo, wahi manaʻo, a wahi kino. A e huikala mai ʻoe e ke Akua no kēia mau hewa a pau loa, a mahalo nō hoʻi no kou aloha mau ʻana mai i kā mākou, kāu mau poʻe keiki e noho ana ma kēia honua nei. Nui nā pōpilikia a me nā pōpilihua o kēia au nei e holo nei. ʻOluʻolu e ke Akua e hoʻoikaika mai iā mākou a me nā poʻe ʻohana i lōkahi, i noho maluhia. ma nā ʻano mea a pau. Inā he mau hoʻopaʻapaʻa, mau hoʻonāukiuki i loko o ko mākou mau ʻohana, e ʻoluʻolu ke Akua nāu nō e ʻoki, hoʻokaʻawale a hoʻokuʻu kēia mau pōpilikia, kēia mau poʻe hihia i loko o kou aloha, i loko o kou mālamalama. Aia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku aloha ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. ʻAe, a i kēia pule aʻe, aloha nui kākou. E aloha.